Step on the spot, carry seats on the registration centers are class.
Bydd y gêm yn nesaf yn cael ei wario am 1 o'r gloch. The next game to be played at 1 o'clock. Yn wahanol i'r amserlen, y change from the timetable ar pitch y un, pitch number 1, bydd y plant yn erbyn Llanishen. A pitch i 2, pitch number 2, Gartholwg yn erbyn Olchfa. 5 i 3, pitch number 3, Esgob Llandaff yn erbyn Islwyn. 5 i 4, pitch number 4, y Frenhines Elizabeth yn erbyn Stanwell. 5 i 5, pitch number 5, Basleg yn erbyn Rodyr. Yn wahanol i'r amserlen, different from the fixture list, ar 4 i 6, pitch number 6, bydd Bedwar yn erbyn Coleg y Berwen. Pitch number 6, bydd Bedwar yn erbyn Coleg y Berwen. 5 i 5, pitch number 7, Rysga yn erbyn Pont Cawl. 5 i 8, pitch number 8, Trigwyr yn erbyn Rhod Nefwr. 5 i 9, pitch number 9, Glan y Môr yn erbyn Ysgol Uwchradd Casnewydd. 5 i 10, pitch number 10, Greenhill yn erbyn Cennig Sant. 5 i 11, pitch number 11, Taylor Sant yn erbyn Cwm Brymni. 5 i 12, pitch number 12, Esgob Go yn erbyn Caer Elen. Os allwch chi fynd at y Caeau Barons gwedyn dda, all teams to the pitches. Cofiwch bod ni'n yn cael ei darlledu fyw ar wefan yr Urdd. Remember, all games are being broadcast live on the Urdd website. Rydych chi hefyd yn gallu dilyn ni ar Twitter @UrddWRU7 a defnyddio'r hashtag UrddWRU19. You can also follow us on Twitter @UrddWRU7 and use the hashtag UrddWRU19. Ethan, just use it now. 3 times you've come back blind, just use it. Use it, hands.
Os a pob tîm sydd yn cystadlu yn y gemau 1 ar 1 o'r gloch, sy'n gallu trial ar y sgwrs yma o'r tîm stays in the 1 o'clock fixture to go to the pitches. Top and go, Mikey. Wedyn, i'r tîm oedd yn chwarae yn grŵp A, atgoffa chi am y newidiadau, a'r tîm o gloch a'r cae yr un sydd y plant yn chwarae tenisian, ac y cae yr un 6 sydd y bedwar yn chwarae coleg y Ferwen. Felly un o'r gloch, cae yr un plant yn erbyn tenisian, cae yr un 6, pitch number 6, bedwar yn erbyn coleg y Ferwen.